मैं मर जाऊंगा लेकिन पीपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Pipra is coming. Are you ready? Selagi, edisi hapang no selagi. Gan mo mungkin kamu dok pa, mungkin troll bagai saka. Apa no? Karma. Siapa sih? Finally tini si buba grawi Malaysia dream come true engka tini si gana ke photo ma buza kama makulum ka hai pana tini hinge bo belain busy te tired engza khani bagai 5 minutes simi no baire bhai mani da malai na hanin da chengbai joto bai no hang kai amani bai malai thangka chengbu lucky le tini hinge ang sak sak no lucky hai ke film ma kai ka am bo all thanks to manai chengnot lang mani bagai hambai no belai belai khan tini le ko banyang belai kan happy suka tini ke to edition election result limani din 17 April 2026 ni te hinge Friday ta doi ko mokai bawagra thangbai khata tabu hungang kai bobu res khane akonai hinai hinga manai noi ko ang tak bono funo goi tongo manai na belai khano pai fly ya hambai nyang kari hinga tin mama lagra khamu tam bai ke amno boi samane bukha bai san register pana san kang ke ang bu matai rok no boi election ni sakang ta bodina ni sakang rok bawagra ja jaga pan thango ako mko khai ka hangang kai mane photo rok bujang mano gobin ashirwad mane namani no gong na muchung ke chung to kun jaga bo thangya ko ya ang bu yang aguli bos tong go tuition bai paile yang ka aguli tong phano ati kun jaga bo program roga sa thangje asto bologo ongpuru to thango thanjani program rogo to daily thangma ya ta busy samong bai tuition rogo phrengo hongga bangkai manaina agi site on jakta te modaina bo khulomo bu bagra malai ridi ni finally malai ka belekan hambai so bu bagra chung joto non sai ro ho thanjani mari pai ka haipana asek buta buba grass hauta jengthik no paikha akokha haipana asabuta tongthok de tambai ka jengte bo jeni rights mana ni tong especially jeni je youth rock ni ni sauta bo jengno joto no ngoina sawo ka amono no ro bo enjoy khaide ta khaide hinya haipana buskango te puchoba kotor tongkho amorono bo a puru rogo bo te thancha ka tabung ni simino tongoi thana nango te diprasa always thancha ka tongli bo bagrana hamja gdi love you all gratuit acai khano no chung pangri lai nai uba gratuit acai khano no chung pangri lai nai chun leke bo kiriya chungkhe bo bola chia uba gratuit acai khano no chung pangri lai nai si bisung atai nana hemani kong tai bagi phirong urna tabo kai selak de baba gariya kom silak nai hene jesupano jiri khogoi rosabai tongthang tabuk tai thaglia silak na ni kuno chance kari khaborok ni to kaham kok tini ni sal jora jengti prasarong ni bagai balakhena keplai ni sal hanke ang kok thaisa thaini sana muchungo ani bkhawa je one shok mani je ang I omo hai engna nango hni one shok mani abongkha ঠিক আছে jengtini keplai engkha jeng keplai engkha hni simi rejabai masalai tongthok lai to chugla khadi bana
Tini si musawano, khana si musawano, shoni musawano, ek sapta musawano, ek mas musawano, ek bosor to jang musawi rejabai tongi mangala. Hengke ang je keplai engnai leaders rok no khwchar na musungo. Ang khwchar mani karon hengke ang khnaka je maximum leaders rok bo ani videos rok naifu borok ni nijini wife eba borok ni jaiti gusti rok no ano khukbai thangbai saka hengke khatungo ang hambai ani videos rok nasuk chajagai nai mani bagui ang sana muchungo tabuk to kaham hamia bahan bekreng bebak no chinisi hedi bana hengke jeng bai jeng sabo beshi gobang masa hani segei jalaike englai gelak do ang kok khitari kok sai tongo je bujinai bo kaham ke no bujiwi tongo chini manthai no jeng chini bontok no mane public ni bontok no public no charidi leaders rok ni bagai neta rok ni bagai borok ni bagai already no tongo borok ni kaham salary tongo borok ni hoito ba side income tongo osamung ni bising tuino olama ni bising tuino hedi bana fia je public ni bagai hini faimani abo public no no rina ni engtheng kebangma borok kaham hamyani khugono jeng khnawo mane kok shil jamung khnawo je 5 boshor nai tongkha ADC area o kuno development kare hai rai hine to norok je election sikang kok rimani lukurok no je smai tangmani smai chamani omahai rinai sujuk subida khai rinai kaham changes to bunai omahai hine norok je kok rimani amorok no pura khlainang thung tai o kok no simi lukurok no khnari oi lukurok no funugei jora katanya tang thung je fan sokpaya hanai ang thanamu jongo khakrak khlai kiriya khlai je public ni bagi simi da fan sokpaya netarok ni bagi netarok ni bhik busarok ni bagi hingke bahai ke sujug subida bahai ke fan sokpai bahai ke jeng lukurok ni bagi hingke bahai ke sokpaya ang jeng mana jora ke jeng tangai maya ang tam ni bagi maya ang jeng sini si jeng riwi si norok ni naithok jagawo kaham jagawo achugoi esi sawi aram khlai chosma kosom thuboi gari kotor kawoi berai matong sana thangke jeng public ni thanisi norok ni power hangke khlai funuk di 1 mas 2 maso samung khlai meya 6 maso buda khlai meya 1 boshor buda khlai meya 5 boshor ni bisingo buda neng khlai thangai meya jotono ni jini bohok ni bagai samung khlaio jotono chao jotono khatiwo jotono narago haifano nini bontok no neng khatiwi manke khati di o te kaisini bontok sok faimani no neng aroni no khaiei naragei segei chao hangkele abo tam sanai mane karma yang masingo no nukjago yang masingo no funukjago to ani koimonga sungno je jeng tongthongnai jeng rojablai jeng mosalai haifano norok ni samung no norok khlai funukna angtheng khlaina musung efa nangai tongtheng funukna bagai fana khlai di tobu khlai ja khable tobu public ni bagai kahamang khable khlai di to nasingai tongnai sabo busuk jora tei samung kaham khlaiman ang to tabuk te siring ke tonglia ang sanai ang sawo thangsinai an kamio tamu sujuk subida tong korei lama betei tihor betei current betei ang sanai ang tabuk sasinai last but not the least ang kasikok sanamu jongo je ano baksa hino social media content creator tei asok ma haikok rok ta sadi uloke jungjala kalainai si ang to keboni segi chaya ang to kebono kok hamya saya ang to kebono kok siljai saya ang just an expectation ase ang sawi tongo je jeng tangai vote diba jeng chini manthai mana bagai riu jeng sujug subidan bagai riu obviously sanai jeng ha diba na hangke omono
ang tam sana ni bagay acha social media content creator je khnaya khurok khnanang thang ang waishaw bukok rijak jefru ani 5 lakh followers angnai 500k followers angnai afro ang sak no social media content creator hne ang one show goinanai tabuk hingka hingke norok je hintei facebook o video khaisa o facebook ori gine falsa o norok je span hindi ang kun hujagya fiaba jefro ani 5 lakh followers angnai afro ang sak no ang social media content creator hne one songnai tabuk ang je tong ang obono ang tabuk sak no kuno hne one sugya ko norok one sugo je 100k followers angka kaham content creator ni norok one sugo hingke abo norok ni one sug mani do hambai aboni bagai fia ang sak no ang tabuk bo ang content creator ni ang subu saya ko ang one sugui bo naya ko hingke khorok sa sela sawo o ma omo tabuk ang naya hane tabuk ang naya tini ang naya khana ang naya ang kethang tong sakle ang nai bile ha ang buri rawai hoye geleijak furupano 500k followers ang nai bile to ang ajora no naising nai hambai norok joto no ani kogo jaya tong khangke to norok na kardi and ang saimano norok na karnai ke hop khayo jaya to kari hne ani kogo to norok bahai nangja comment khai shadi tai mujang ka video share khlai didi hambai BJP no vote ready Likmoni ni phainai ke BJP no vote ready Likmoni ni phainai ke edisi hapang silaiba Likmu phuye 2.9 bro we won